Kardom kadokave aphanta. Ilitum chetheklongle loi loi lo, amatsi pini ke nangchon phlut lo jo neli ta. Nonsi neli lockdown lapu lapen penang an hala methang ta ok akeso pen video akimi nonsi semar bomlang. Lasi pini abang ke kangnek ahanmi le langrong lonang. Labangso kangnek ahanmi lake kedamtang 2019 December achiklo ladak Umpanai rat aphan kapangnek theknei itum akorte Sar Jolverin Singnar mate ataipo pensi labangso akangnek ahanmi paklanglo. Lasi non abang ke, pini abang ke labangso akangnek ahanmi le langsinang. Okay. Bang kanu si kangsam. To, kadokave thurpet sinang, chipar-om sinang. Ekdom ap. Ekdom apam klem, huran tiar sinang bo. Hei. Oh, tir sinang. Apam klem, huran tir sinang dei. To, kadokave thurpet nang. Sami mar me thurthe ta melo. Ajat ong le pura hai tungke. Hei. Lasi chipar-om sinang la, ekdom la concert pu chini ma, concert along ke la lun he, lun lun po monit atum kechondun he. Lason kan sinang bo. Jasemet ke risomar lapen okarjang atum dei. To risomar atum manang ke chelang tha, nangtum phang pucho tha ho. Chelangdun ta sarpimar han bom tan na. Dei, chelangdun, chelangdun. Hello, karjang atum cheledun. Chon sinang bo. Aphrangsi chonche aphrang. Arloso si ong ma pinso si ong dah ho. Arloso atum an ri chirung-i ma. Arloso atum an ri chirung tha. Tanglo pinso si ong jo. Oh, oso chipakre lo pinso si ong. Pinso atum ri chirung-i ma. Isi a-game khela sinang dei. Non abang ke kehang isi kethe chingbai. Arloso atum si the ma? Pinso atum si the ma? Ane junu hoi nang nang di pinso atum si the ma, arloso atum si the ma? Ke. Arloso atum si ase the ma? Pu abang dei. Kali pulote pinso atum si the ma? Oke, junu dak mati. Arloso atum si the ma? Pe. Junu hoi nang nang Karbi alam ke lasi jo. Ningje pakak ke te. Di, lasi bang, ya, tumi English alam ningje pada titi lo ke. Di, lasi English alam la thek pada no. Karbi alam la thek pada no. Di, lasi fuck lo. Puri di. Lasi lahai ta chele nangji jo. Di. Fuck ok sudah te ching ok fuck fuck. Di, lasi chele nangji English alam thek ok te heno. Di. Arloso atum nanghangpi ma, one, two, three pulote inut le hangchot arloso atum lake. Dei, komat atum si ase the ma, hang sinang bo. Ingsam ong dei. Kehang chiting ok mara pini ok. Dei, dei, dei. Tu, tu ke aphrang phrang atum ke. Ekdom la, aphrang phrang atum ke, mane, kephe ta chiso-o titi mati. Mane ne ke ne phe the-o, bang phe punak ya. Di. Oh. Dak aphrang hospital along inut amonit do. Kaita, alon avepik amonit abang. Oi, avelo. Alon avepik ajarpur man theklonglo pulote, ari hum lokpo daksi. Pupon ke puk, puri di. Lason bang ari lang un-epik ho. Kephelo he. Bang ari the longve ni. Ana masi iphong abang ke ladak sister aphan lo, la non hala sister retired tang he chinipo. Picture aphi aphan he. Oh, chinilo. Picture aphi aphan ari humlo, theji pulo. Ama nangdun-o. Nangdun-o. Anke ya ta chuvi no dak lo. Pu pen aling menang le vekpo. Ana masi ke anke aphi ke dam ke pu dam no dak lo, dam no dak lo mati di. Amatsi reset, lasi arleng atum ke repik lo Karbi atum ke. Amat aphi abang ke pulo abang ke pasti mi kontor mat. Kapusi ha quarter an kasidam ta ha. Non atum ke kapai lo alang, non ke avedet lo mati ni. Non asa along keklemdun atum. Lapen ke sarphangcho piso atum ke kapai lo. Sarphangcho piso atum ke ari the longledet lo. Jongsi ingsam ong pulote theng dopik lang dei. Pu yo Sangbar Kro school ahin he. Lasi theng chenam ladak itum chepar ong bom nang dei. An hala ladak sa Sangbar Kro paisa det nang yo chere. Dei, vanji pulote hala cement a-post abang van ta chok. Ane chinghit ta chok lake. Dei. An arloso atum aphansi chinine seta pinso atum abang ke chepar omji pulo tangke joipik. Kangsam nei kodak dak chini ma nangtum. Chupi nang kang nei kone than nang than chelang se. Dei. Kangsam nei ke laho. Chelai u phe laho. Dei, lahini. Lahini lo. La. La. Laho. Dei, no lo. Lahini lo. Anparke dak pen pu ho. Dak. Lapu-an dak kali ho. Lapu-an dak kali. Dei. Pinso atum kangsam nei adim lo lake. Lasi la longthom lo pinso atum ke. An lasi jongsi ingsam lo pulote me thong pu dang dam kap non. Nang tet phlot non. Ane kephrang lon ke. Mo pen hala vaisong na mo pen ke jok luhi ke ho. An masi ne bang etoi kali lo luhi re non, me dang dam kap non. An me kui lom so dang dam kap lo. Non ke re chen an ke jo lang tha. Si. Ba lo, pinso atum lasi matha ri ingsam ong pulote me dang dam kap non. Dei, an ipai pai tu chithiri. Dei. Me chudet mo ingbok phlum de chibilek lam la hela me. Duplicate pinak le. Ana anke lake, chiker rik the atum lo hedi. Me kichu pangbop long set set anke. Mane oso ko pen phing longle pin lang dolang ma. Mane ke pin yang phing longle pin lang ba he. Do ma. Ari chirung tha. Kola. Pise bidia ko lang bong e. Ma che chirung hai sop lang ra di. Piso ko chilongle po bang lo le. Arloso atum le chirung chi ta pinan chilongle bang po mati. Di. Oh. A boyfriend le ba heni do ta pinap ke avelo laki. Di. Paning ve ke kaphing atum le chethan na. Lake chokche. Tum si patu ong lo laso phing. Di. School le lasi update lo. Isi adovai lake kaphing ke. Mo nangthan po dei. Lasi mo nangtum kopine kamatha sungkrung ahut ke, jongsi nangtum kamatha jok nangji pulote kaphing ta isi adovai lo. Di. Lasi laso along arloso atum aphing apor yang than the dei. Di, thek thek longle pin lang. Anke arloso atum ason phing ta phing longle lang niki. lo he. Dei. Pinso atum ke phi-ing lo pulote, an ke phi-ing dam pejoije latum ke. An phi-ing dam tapte. An ke phi-ing dam ta chini, lake kamatha sung-o, kamatha, kopulo ho, kamatha sungse pu ta chini. Kamatha sung-o ahut ke kaphi-ing ta serious pik. Dei. Dampo. Blor pupuk ya. Kevang lo lake. Dei, vangpo. Anke tension free ahut, tension free ahut lo pulote kaphi-ing palang mepikji. Kaphi-ing palang mepik, pa style pikpikji. Chuibe chingki na chingki mesen ke, phi-ing tapte latum ke. Aro, pinso atum kaphi-ing along ke, phi-ing tapte latum ke, pi-waste tapte, paluksan tapte phi-ing ta. Oh. Chupai belo. Kopine amita naso theklok ta langli, kopulo langdingde ke la. Laso amita naso doi ponji ke. Ha, kedoi un-an lo lake. Kasapha lo he. Lasi sapha pik, pinso atum toilet ke. Pinso atum kaphi-ing ni me sapha pik. Hala drain abang he. Sapha piklo latum ke. Kopine sikhor ahom le theklok ta lason lo, cigarette ahom le theklok ta. Doi pon thorji. Hakluk le tik a. Dei. Lasi volunteer lo latum ke. Lasi arloso toilet aphan pinso atum toilet clean mu ke. Arloso atum ke doi no dakji. Doi mene doi mene sini ne. Lalo. Ano pen isi kelang selet. Nei ke pinso atum ke karlo. Karlo ko-an ma kangtui pangtui dunji ke. Lasi pinso atum kaphi-ing adim ke karlo choche binam nung ke. Athe karlo si tu longle. Chepahom thip seta hadak pen nangkedan unji. Karlo atum chepeduk nak titi. Dei. Lalo. Lasi sapha pik. Pinso atum ke. Dei. Mo langdamtha, chubai ta langdamtha atum. Dei. Lalo. Anke, lalo. Tension free ahut ke, bang pen nangthan mati dei. Tension free ahut lo pulote latum ke palang mepik. Dei. Ahut pen te draw ta draw pon tap oke. Jong hele chingkime seta, chingkime joi, kaphi-ing an ke, kaphi-ing joi pu abang kali. Lake dojoi alam ningje o-e amatsi phi-ing ta phi-ing joi pu abang kali. Pinso atum a-character lo lake. Dei, lasi bor-iji pinso atum ke karlo ko-an ma ingtui seta. Seta pini arni anta ne arjulongle lang. Arje apar chephi-ing jet pu abang ke. Arje apar chechon jet pu abang arjulongle he. Seta arje apar chephi-ing jet pu abang arjulongle lang. Mo jongsi do pute prize pinang dei. Pirthe thak pen kaphi-ing kangtui ne ba. Be. Ba um panai pen pu seta. Dei. Oh. Lasi draw ta pik. Dei. Latum ke phi-ing je pu ya un-an ke lapuji. Dei. Lasi pinso atum a-toilet clean pik an. Dei. Chubai nangtum lang an tame. Ani phi-ing lang an tu han ke kali he. Hala abang ke isi adovai lo ke. Isi adovai lasi nangtum matha sung-o ahut lo pulote ne lang junver non. Dei, lang junver non. Komatsi kaphi-ing dam ahut hadak si. Oh. Christmas achoi ta long pitik tilang le la ho. Kejok. Pe mati dei. Lasi kaphi-ing ahut, toilet kedo ahut, latrine kedo ahut he. Laso ahut lo itum aphu kam keklem nei ke. Lasi latrine kedo ahut ke lapu nangjang popo ke lun asor jume pikpik ke. Chubai belo, hormu kecham pen, la hormu kecham, lun lun me ra ahut ason hedi. Penap chetes dam thai nangtum. Pini Christmas ok chuling chuling bo. Penap ya ajir ding muchot ji mati neta. Lasi nangtum Chete sam tha. Lun asor jume pikpik ji la toilet do ahut ke. Laso apot ke lake tension free apotlo. Dei, lasi non amonit neliphan message nangkelo. Kopulo ho. Kekat tong ke losai kangplong ason. Dei, kekat tong ke losai kangplong ason. Ingni damjoi ke kanghu atum kachepatu ason. Lapen kevang ke recho ason. Lason ma kali. Kevang apor ke ekdom nangphrang set jile puji ke mati ho. Dei. Non hini dolang, non tomo hini dolang, seta non isi program dolang apotsi, non isi program le dam nang dei. Malom chethan thu nang ma? Zindabad. Zindabad. Langmesen, langmesen ma? Labangso arleng ke hedi. Chethang phlup an. Karbi Anglong mate Meghalaya anta chethang phlup an. Lasi nanglitum ta ansose kelangji ninghang lang, ninghang pulo tangke alangli channel subscribe ik tha. Ataipo Kingdom pu helo. Alangli channel subscribe ik tha. Alangli channel along ke kelun, choir kelun thekpon longji lapen ke lason kangnek ahanmi thekpon longji, kapangnek bang aphan kapangnek kapachalai thekpon longji lapen joike pen lun kacherli avarsai mate tonic solfa lahai hai ta nang longponji. Lasi alangli channel subscribe ik vek tha. Ataipo Kingdom subscribe vek tha. Lapen la neli channel abang ke lake subscribe vek nangpo he. Labang ke tengne nupinlo. Lasi pini abang ke ladak anle ilitum akachetong abang ington sinang. Mo neli video kimi vanvetik an apharman abang ke pini abang ke lapu anle ingtonkok lonang. Kurvangthu.